Ia, Samoa e faatalofa atu i le suafa mamalu o le tatou Alii o Iesu Keriso. Faapea foi ona ou faatalofa atu i le paia o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, lau Afioga i le Taitaifono ma le paia o le Laulau-a-Fono o le Fonotele. E faatalofa atu foi i le laulau a le Komiti o Tama o le Ekalesia, ia faapea le paia o Tama o le Ekalesia ma Faletua, Faafeagaiga ma Faletua, ia faapea le Ekalesia i ona tulaga faalupe. Faatalofa atu foi i le paia o Samoa ua mafai ona faafofoga maimoa mai i le faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame o lo o faaauau. Ua faaulutalaina lona manatu aoao po o lona manatu autu o le Tusi Paia ma le lalolagi ua lilofia i faafitauli. Ia, ae ou te fiafia foi e faalauiloa le matou laulau i lenei ituaso. Mo le silafia, o sui o lenei aso o susuga i faiaoga o le Matagaluega o le Faiva Alofilima o le Mataupu Silisili, ia, po o lona faa-Peretaniaina o le Practical Theology Department. O latou nei o lo o faiaoga i le Kolisi Faafaifeau i Malua, a o lo o tauaveina foi ia mataupu o le tatou Aoga Tusi Paia Malua. O le lou itu taumatau o le a amata atu lea, ia o le susuga i le Faauluuluga o le Matagaluega o le Faiva Alofilima, o le susuga i le Faifeau Faiaoga Fomai ia Alesana Palaamu. Ona sosoo atu ai laia lea o le susuga i le Faifeau Faiaoga ia Kara Pipiniu, ia a o le tulimanu le la, ia o lo o i ai le susuga i le Faifeau Fomai Faiaoga ia Taipesia Leilua, o le Faauluuluga o le Matagaluega o le Mataupu Silisili, ia a o se faiaoga foi o lo o tauaveina nisi o mataupu o le faiva alofilima o le Mataupu Silisili. Ia, o susuga ia i faiaoga, ia o le a faapea ona matou faia le talatalanoaga, ia e tusa ai foi ma le autu ua tuuina mai e faaulutalaina faapea, Ia ola i le aiga o le Atua. Ia ola i le aiga o le Atua. Living in the household of God. Ia, ae le i amatalia le matou faatalatalanoaga, ia, talitonu, ia o le a amata i se tatou pesepesega mai le aufaipese faapitoa a le Kolisi Faafaifeau i Malua, o le a latou lagiina le pese 187 o lo o i le Tusipese o Pese ma Viiga a le EFKS o le Fafagu mai Agaga Sa. Ia, faafetai Samoa o lea ua toe taliu mai, ua maua foi se faasiligamalosi i le faafofoga ma le maimoa i le aufaipese faapitoa a le Kolisi, ia e maua ai foi manatu e tapena atili ai aua foi le faatalatalanoaga o le a feagai nei ma le matou laulau. Ia e pei ona talatala atu muamua, o le autu lava ia o le faatalatalanoaga, ia ola i le aiga o le Atua. Ia ola i le aiga o le Atua. Ia o le fesili muamua e amata ai le faatalanoaga, o le aiga o le Atua, o le a lona tino mai i lenei vaitau i Samoa? Ia po o le faapea foi, o a foliga o le aiga o le Atua i inei i Samoa? Ia ou te manatu o le a tuuina atu le avanoa muamua lea i le Faauluuluga o le Matagaluega, le Susuga i le Faifeau Fomai Faiaoga ia Alesana Palamo, ia e amatamea mo le faatalatalanoaga i lenei ituaso. Ma lou faaaloalo lava, faafetai. Ia, faafetai mo le avanoa lau Susuga i le Taitai. E faatalofa atu foi i le paia o Samoa e pei ona i ai lenei polokalame. O le aiga o le Atua pe faapei foliga i lenei vaitau i Samoa. Pei o Samoa lava latou pei o le o se atunuu kerisiano. A fua foi la i le faitauga o tagata, ia ou te iloa e tolaiti lava nisi e le o ni tagata kerisiano. E mafai la ona faapea, o le aiga o le Atua i Samoa, ia o se aiga e foliga o se aiga kerisiano. O a la foliga o le aiga lea? Ia o mea masani lava ua tatou iloa uma. Ia o le alofa, o le aiga o lo o lotoloto i ai le alofa, o le aiga o lo o i ai le ola felagolagoai ma le ola malamalama le isi i le isi, aemaise lava pei o lea e taitailima lava le Tusi Paia i le olaga o le tagata. O foliga ia o le aiga o le Atua. Ia ma o le fesili po o foliga la faapena Samoa i le taimi lenei. A vaai i le tele o faafitauli ua tulai mai, e le i lava tele atu foi. A vaavaai foi i aga foi a nisi o le fanau, o lea ua femisa'i i nofoaga faalauaitele. Ia o se mea e tupu e le tatau ona tupu i atunuu kerisiano, i atunuu o lo o foliga i le Atua, ae pei o lea ua tupu mai ia faafitauli faapea. Faapena foi la ma le sauaga o tina ma tamaitai. O lea lava e taumafai e foia tulaga ia. O foliga la o le aiga o le Atua i Samoa i le taimi lenei, e i ai le manatu ua tele lona suiga. Ua tele suiga ona o mafuaaga eseese, mafuaaga eseese lea e iloa uma e tatou. A o le aiga Samoa lava i le sau na sau ai, ia, o lona ola tapuai, o lona ola tautua i le Atua, o lona ola faatuatua. E i ai le manatu o lo o lelei ma atoatoa i le toatele. Ae i ai taimi pei e faasee ese le faamoemoe ma le faalagolago i le Atua, o i ina la e foliga ese ai le aiga o le aiga Samoa. Manaia foi polokalame pei ona i ai vaiaso ua tuanai atu, lea e faataua lava le tagata, o le tagata lava ia pulea lona loto, pulea i le faasinomaga mai le Atua ma le Agaga Paia foi. O le aiga la o le Atua i Samoa, ia, o lea sa o lea o lo o lelei lava, ae i ai taimi e pei e sui ai foliga o le aiga o le Atua, ua amata ona femisa'i aiga, ua amata ona i le upu faa-Peretania, blended families. Pei o lea ua nonofo, ua tetea, ua nofo lea tamaloa ma lea fafine sa i ai lana toalua muamua. E oo foi la i le fanau, ua matua i i a ese le tama. O foliga ia o le aiga lea ua i ai nei i Samoa. So a tatou vaai la i le aiga o le Atua i Samoa, ia ua tele suiga ua i ai. Pei o se faatalanoa atu lena e tau amata ai le tatou mataupu lau Susuga i le Taitai. Ia, faafetai i lau Susuga Alesana. Ia, e tuu atu le avanoa i lau Susuga Kara, sou finagalo e tusa ai foi ma le faafesili, o le aiga o le Atua, o le a lona tino mai i lenei vaitau i Samoa? Ia, malo faafetai i lau Susuga i le Fofoga o le Polokalame, e tusa ai foi ma le faatalatalanoaga i lenei aso. Ia, ae agai tonu le faamatalaga i le aiga, lea ua taimua atu le saunoaga a le Susuga ia Alesana. Ae a tatou agai lava i lea upu o le aiga i totonu lava ia o le Tusi Paia, e mafai ona tatou faapea o le aiga o le Ekalesia, o le assembly, o se faapotopotoga, it's a congregation. E tele upu e mafai ona faamatalaina ai le aiga, o le koinonia, o le fellowship, it's a fellowship, it's a community, o le nuu, o se nuu. Ia, e mafai foi ona tatou faapea, lea e pei ona taua foi i nisi o mataupu sa talanoaina i vaiaso ua tuanai, o le tino o Keriso, le body of Christ, pei ona taua i le Korinito muamua, 12, 4 e oo i le 27. O lona uiga, e mafai foi ona faapea, o le fesootaiga o mafutaga ma sootaga, it's a network of relationships. E aumai ai le ata o le faasolo, pei o le ula, ia po o le kakala foi i le gagana gagana Toga. O le kakala, o le faasolo lea, e taua ai le ia matafaioi a tagata taitoatasi, e taua matafaioi o fugalaau taitasi i le sootaga lea, i le taumafaiga e fesootai mea ia. A o le o totonu foi o le fesootaiga i le va o le ina ia maua le ata atoa o le faasolo, o lo o i ai fugalaau taitasi, o lo o i ai fugalaau taitasi lea e sui e le tagata lea e suia le faasolo. O tagata taitoatasi la na, lea foi e afua ai lea foi ona saunoa ia Alesana, taua ia o matafaioi a tagata taitoatasi lea i totonu o le aiga lea o le Atua. A e o le e pei ona taua foi i le Korinito muamua e 6, 19 i le 20, o le tagata, tagata lea e fausia le aiga lea, o le malumalu o le Atua. O le malumalu lea o le Atua, e i ai le faamoemoe e agai atu le tagata lea ma talai le talalelei ia Iesu Keriso. Ae e i ai foi le isi itu, afai ae faaletonu le tagata lea, e mafai ona le talai le talalelei, ae mafai ona faaletonu ai le aiga. Lea e pei ona saunoa ia, o le taua la lena o le oikos, o le oikos o le network of relationships, taua galuega a tagata taitoatasi lea e fausia ia faapotopotoga po o communities lea le i totonu o le sosaiete. Ia, e le gata ina fesootai communities o le lotu, o le ekalesia, lea e pei ona i ai le upu oikumene, le ecumenism, o le taumafaiga ina ia unite pe tuufaatasia talitonuga uma o tagata o le ekalesia. O lona uiga, e le gata ina amata atu i totonu o tagata taitoatasi, ia a o le tagata lea e tele lona sao i communities eseese ia e fausia le aiga o le Atua. Pei se taumafaiga lea i se sao foi i le tatou polokalame i lenei aso. Faafetai, faafetai i lau susuga Kara. Ia, tuu atu ia le avanoa i le susuga ia Taipasia, ia, sou finagalo foi e tusa ai ma le faafesili o le aiga o le Atua, o le a sona tino mai i lenei vaitau i Samoa. Malo, faafetai i lau Susuga i le Taitai foi o le talanoaga i lenei aso. Ia o lea foi ua saunoa le matou Taitai, saunoa foi le Susuga i faiaoga, ia ma paia vala ia e lua o le tino o le aiga e tasi i totonu o le soifuaga faa-Samoa i le ulugalii ma le fanau, ia ma le moomia ona tino ai ma olaina le uiga loloto o le talalelei ma le faamoemoe. O lea foi ua taua le lautele atu i le aiga o le Atua, ia, o le sootaga i totonu o le tino o Keriso, le Ekalesia, aua o le tasi lea o igoa o lo o igoa ai le Ekalesia, o le aiga o le Atua, ia, po o faaigoaina ai. O le faamoemoe lava lena e tasi o le Ekalesia, o le taumafai, pei lava ona malie saunoaga, e fafau le aiga lea ina ia faapea ona ona molimauina ai le uiga loloto o le talalelei iā Iesu Keriso po o uiga ma aga o taga ma faiga faale-Atua e faapea ona soifua ma ola ai. Lea e pei ona malie foi le atagia o tulaga ia ma taua le misaaga a tamaiti ia e a foi ua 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 pau i le faaosoosoga o le faa... E le, tatou te le tuulafoaiina a tatou fanau, leai tatou te ave pea i ai le fafagu o le talalelei ina ia toe tomanatu i faavae o latou aiga o la e tutupu ma ola ae ai. I la e aoao e matua, e le faapea o nofo pogisa matua i le talalelei ma le soifua pei ona malie saunoaga. Ae mafua ona tutupu mea ia ona ua faatalale ma faatamala, ia, ma oso foi le mitavale ona o taaiga a tamaiti. Ia, o le uiga la lena o le faamoemoe lenei, o le feau e avatu faapena ina ia toe faatepa le atunuu ma le Ekalesia i le uiga o le natura o le aiga moni o le Atua e tatau ona soifua ma ola ai. Ou te au la i le finagalo lea e sao, o lea, o lea e i totonu o Samoa, o lea e atagia foi i le soifuaga o Samoa, aua o lea e o i tapuai, e o i, o vala uma o le gasologa o le atiaega o le aiga i totonu o nuu ma afioaga, o le faamoemoe lea. A o lea foi e manino i totonu o le ola o Ekalesia, pe a oo ina omai faatasi e faatino mea uma e tusa ma le finagalo o le Atua. O itu ia o lo o tatou o lo o tatou maua ai le tamaoaiga lea o le aiga moni o le Atua i totonu o tatou foi aiga ma o tatou Ekalesia ma o tatou nuu. O le mea lea ou te fiafia ai au, pei ona malie lava le saunoaga a le Taitai, ua loa le talalelei i totonu o Samoa, o la foi ua soifua ma ola ai. Aua o lea, ia, e toe faamanatu foi, ia, ma uunai atili ina ia toto i loto ma agaga ma faatupuina lea faamoemoe lelei e pei ona malie le saunoaga o fugalaau matagofie e fia sui faatasi ina ia faapea ona matagofie le ula o le talalelei ia e ula ai Samoa ia aua le gasologa o le soifuaga i le agai i luma. Ia, pei o se tau faalatalata atu lea e tusa ma le fesili lau Susuga i le Taitai, ae faafetai mo le avanoa. Ia faafetai. Pe i ai se isi e toe fia faaopoopo ai i le fesili lea o le aiga o le Atua o le a lona tino mai lenei vaitau i Samoa? Ia, faafetai. E pei, ia, o lea lava ua tau atagia mai i le faatalatalanoaga, o le aiga lava ia o le Atua e i ai ona tulaga e tatau ona vaaia ai, e i ai lona tino mai, e i ai foi ona tiute e fai, ia, ina ia iloa ai o le aiga lea o le Atua. E pei ona malie i saunoaga foi a susuga i faiaoga nei, ia, o lea la, e pei e foliga mai o le a tatou faia sina malologa puupuu, ia ona agai ai loa lea i le fesili lea lona lua, ia e fitoitonu ma le tino mai o le aiga o le Atua e pei ona tautalatala mai ia sui o le laulau i lenei ituaso. Ia, toe faatalofa atu foi Samoa i lau faafofoga maimoa mai, ia a o le a faaauau loa ia le tatou faatalatalanoaga, ia e agai tonu lava i le auga o lenei aso, ia ola i le aiga o le Atua. O lea la ua maea ona tautalatala mai e sui o le laulau ia le aiga o le Atua ma lona tino mai, o lea i totonu o le tatou atunuu i le taimi nei, ia ma ni suiga foi ua silafia e latou ma silasila i ai i le suiga ua i ai nisi o aiga, ia ua tau le atagia ai ia le tino o le aiga o le Atua. A o le fesili la mo lenei itu, lenei faatalanoaga i lenei ituaso, o a ni vaaiga e tatau ona foliga i ai le aiga o le Atua i inei i Samoa? O le a, o a ni vaaiga e tatau ona foliga ai le aiga o le Atua i inei i Samoa? Aisea? Aisea ua e manatu ai o vaaiga ia e tatau ona i ai le aiga o le Atua i totonu o Samoa? Ia, ou te talitonu, ia, o le a amata maia le susuga i le faifeau faiaoga ia Kara, ia le tatou faatalanoaga o lea faafesili. Faafetai. Faafetai i lau susuga i le Fofoga o le Polokalame. E manaia le fesili ona e taua le foliga vaaia lea o le aiga o le Atua e tatau ona i ai i Samoa. Ia, e tau tatai lava se faamatalaga i le ia agai i tua i le Tusi o Kenese, Tusi o Kenese lea na fausia ai e le Atua ia mea uma o le siosiomaga, ia faapena foi ona ia fausia le tagata. O i la lea e faavae mai ai se manatu, afai o lea ua fausia e le Atua le tagata, o mea uma ma latou ua tuumatamaga matafaioi o tagata ia, o le fesili, o le a la le o le a le o le a le mea ua tupu i le taimi nei i le aiga o le Atua pe faapea o lea sa create e le Atua i le amataga uma ona tuu i ai le matafaioi a le tagata? E i ai lava lou talitonuga, ua galo i le tagata le Atua, le ona le aiga lea. Ua galo i le tagata, ua faagalo i le tagata. O le taua lena, o le pine o le faamatalaga, ua galo i le tagata. E atagia i amio, e atagia i amio o tagata i aso uma, i aso uma. Ua le masino le tatou vaaia o tele o faafitauli i luga o televise, e le gata i lea, i mai lava i totonu o le lotoifale o le aiga, seia oo lava i tumutumuga o ekalesia o le Malo ma faalapotopotoga, ua le masino ai le tele o ia faafitauli. Ae mafua mai uma ia mea uma, ua le atagia le foliga ia o le Atua lea sa create ai le aiga lea mai lava i le amataga. Ua pei o se ua le o toe i ai le fefe lea i le tagata o la e silasila mai le Atua i amioga, ua pule lava le tagata i ana ia i ana ia faatinoga e fai i totonu o le aiga, ona e i ai le ua i ai foi le mafaufauga lea ua fia pule foi le tagata latou, ua fia pule le tagata i totonu o le aiga i le va o le tamaloa ma le ma le fafine, ua fia pule le tamaloa i le va ua soona fai ai le fafine, lea e tupu ai le tele o faafitauli, e oo foi i le va i totonu o Ekalesia ua i ai lava le mea lea, ua finau po o ai e sao, a o ai o ai na muamua mai, a o ai e tonu ma sao. A o le taua o le mea lea o le toe faamanatu mai, ia o le aiga o le Atua, o le aiga a le Atua. O le Atua e taimua, o le Atua e o le faamalumaluga lea e fua i ai a tatou fuafuaga uma. E le faapea o le a perfect, e le faapea o le a perfect le aiga o le Atua ma atoatoa ona lelei. Leai, e i ai taimi e feagai ai ma faafitauli ma faigata o le olaga, a o le, o le taua lea o le, o le, o le, o le faamanatu mai lea pei ona talanoaina foi i le vaiaso lea na tea, le Kingdom of God. O le Kingdom of God ua realize pe afai ae salamo, salamo le tagata. Le gata na salamo, ia ae na te talia ma talai le talalelei. E faafefea ona talai? Talai i amio, i amio ma le ola i aso fai soo. Pei o se tamai amataga lea e tatala ai foi le pei ona tusa ai ma le fesili pei ona tuuina mai i lau susuga i le Fofoga o le Polokalame. Faafetai. Ia, saunoa ia lau susuga Taipisia, sau finagalo e tusa ai ma le faatalanoaga o lea ua tatou i ai i le taimi nei. Faafetai i le avanoa lau Susuga i le Taitai. O le fesili po o a ia vaaiga e tatau ona foliga i ai le aiga o le Atua i inei i Samoa. Ia, e le tau faamatalaina le anoanoai o le tamaoaiga o le Atua o lo o faaalia i le Tusi Paia, o lo o talaiina foi e le aufaigaluega paia a le Atua, o lo o femolimau ai foi le fanau a le Atua pe a oo ina mafuta ma faatasi e aliali ai le matagofie o le alofa o le tasi i le isi, fetausiai, o le filemu, o mea uma. E ese le taua o lea tulaga. Ma o le mea moni ai, o mea na e tatau ona aliali i le aiga o le Atua, e tatau ona aliali ai le alofa i lona ooooga, e tatau ona aliali ai le filemu moni o le Atua, e tatau ona aliali ai mea uma. A o le fesili la lea i Samoa, o le fesili pe o lo o faaalia i Samoa. I, o la e foi lava e tumu i aiga matagofie le taitaiga, ia ma faapea ona faaalia ai le matagofie o le Atua i totonu o ia aiga. Ae ona o lea ua taua Kenese, ia ua oso ai lava le mafaufau foi i le mafuaaga na fai ai e le Atua le tagata ma le faaliliuga e tasi tagata e faapea o le finagalo lava lea o le Atua na i ai talu le amataga, ia faapea ona soifua ma ola le tagata i totonu o le alii o le aiga. O le mafuaaga lena o le faia o le tagata, fai mai o i laua o le taane ma le fafine. E le i faapea na ona fai o le tagata ia ona faapea o le taane ia ae tuulafoai le fafine. Leai, e faia i laua o le taane ma le fafine, faia e le Atua. E faamanuia le i o le Atua ma faatulaga mea uma. O lou talitonuga la, o le vaaiga sili lea ma mea tatau. Ae ua e fai ma faalavelave lava foi i lou mafaufau le tutupu o mea, pei lava ona malie saunoaga, tutupu lava mea e fesiligia ai po o i ai ea le talalelei a le Atua i totonu o Samoa ona o mea tutupu i nai o tatou aiga. Ia ma iloa ai, e lamatia lava tatou, e lamatia pea e faafitauli ona o le matapoto o le tiapolo. A o i la lea e ui atu ai le feau a lenei foi Matagaluega ina ia faapea ona nofouta i ai ia tatou matua ina ia tatou fafauina aiga i le faatuatua i le Atua ma faatupu le Atua i o tatou olaga faaleaiga, ia ma molimauina ai le filemu faale-Atua, le alofa faale-Atua, tausi lelei ai a tatou fanau ma le o misa i le maketi, ia ma tulaga uma faapena. A lelei lava ona aoaoina i tatou i totonu o tatou aiga, faapena foi ona tutupu ae fanau e ola fiafia, e alolofa i le tasi ma le isi, ia e faapea foi ona ola filemu, ia ma auauna i tagata ma le atunuu ma le ekalesia ma mea uma. E pei o se na ona faapai atu e le vala lea ona o tou ua faapea ona agai i ai le fesili ma le faaaloalo tele. Faafetai. Faafetai. Ia, tuu atu ia le avanoa i lau Susuga Alesana, sou finagalo e tusa ai ma le vaega ua faatalanoaina. Ia, faafetai. Faafetai lau Susuga i le Taitai, faafetai foi mo le fesili lea. O a la foliga o le aiga o le Atua e tatau ona i ai? Ia pe mafai ona amata se tali, afai la o Samoa o se atunuu kerisiano, se atunuu o lo o faavae i le Atua Samoa, ia atonu o foliga o le aiga Samoa o lea e manino lava i totonu o le Tusi Paia. Tusi Paia lea ua tatou malamalama ai ma tatou iloa le Atua ma Iesu ma le faaolataga ua aumai e le Atua mo tatou. O foliga uma la o le alofa, o le agamalu, o le nofo faatasi ia fealofani, ia alofa le tasi i le tasi, ia alofa i le Atua ma le loto atoa. Foliga uma ia o le aiga o le Atua e tatau ona i ai. Afai foi la o Samoa o se atunuu kerisiano, aisea la e tulai mai ai ia mea e pei ona amata ai talanoaga i lenei aso? O foliga la o le aiga o le Atua, ia lea e manino lava i le tele o aiga, le aiga muamua lava lea na saunoa ai ia nisi o tootoo i le tuufaatasiga o le tagata o le tane ma le ava. O le mea moni lava, e le mafai ona ola toatasi le tagata. E le mafai lava ona ola toatasi. Tau lava ina i ai sou aiga. Ia o tatou uma foi, e i ai aiga. E i ai aiga, e i ai nuu tatou te omai ai. O le mau foi a nisi, o le umi le ola, o lou ola lea i totonu o le aiga. A e nofo toatasi, ia e le lelei ma e te le fiafia ma e le umi ai ou aso. O foliga lea o le aiga o le Atua, ia o lea o lo o manino, o lea foi e talanoa mai le Aposetolo o Paulo i ana tusitusiga e pei la o Efeso e 2:19, ia o lo o talanoa mai e le o tatou ni tagata ese, ua le toe avea, lea ua tatou nuu faatasi ma le Au Paia, o le aiga o le Atua. O le aiga la o le Atua o mea paia ma mea lelei uma ia lea tatou te iloa, o foliga na o le aiga lea e tatau ona i ai nei Samoa. Ma e tatau ona faigata ona oo mai ia faaosoosoga faigofie ona tatou pau atu lea i mea ia lea tatou te vaai ai i TV ma faalogologo ai, ae pei e tatau ona tamau lava le tatou faavae i le Atua pei ona i ai le tatou manulauti. O le aiga foi pei ona saunoa foi nisi, o le aiga lea o lo o i ai le upu lea o oikos, lea la e sau ai le divine economy ma le divine household of God. Ia o lea e aafia ai e le gata o le aiga, ia o le aiga potopoto po o le aiga faalautele atu, faatasi la ma le fale. O le fale ua na o sina fale e maopoopo ai ma malu ai. A o le mea la e i totonu o le fale, ia lea la e ola ai le aiga. Afai la o se aiga kerisiano, Ia foliga uma la i le Atua ma Iesu ia tatou faatinoga uma. O le mea lena e tatau ona i ai. So what should it be? Should look like Jesus, all of us. Ma lou faaaloalo tele. Faafetai. Faafetai, faafetai mo finagalo ua faaalia. Lea lava ua ua atagia ma manino mai ia finagalo o le au i ni vaaiga e tatau ona foliga i ai le aiga o le Atua i nei aso i Samoa. Ia, a ua faatupu lava le manatu, ona leaga o lea lava e tatou te talanoa i aoaoga ma amio e tatau ona i ai. Ia, a o le ua tele lui ua sau mai fafo e uiga i aiga Samoa, o i aiga, i le aiga lava ia o le Atua. E faigofie lava, ia pei o mea ia o le alofa ma le fealofani ma le, ae a ituaiga tagata? Na o se fesili e faatupu manatu, ia, i le ituaiga tagata e tatau ona i totonu, leaga ua ese ia models o aiga ia ua i ai, e pei o lea lava e tau tatai tatou i le model masani e pei ona aumai i le saunoa o le kerisiano ma le kenese, e i ai le tamaloa, e i ai foi le tinā, ia ma lana fanau. Ia, a ua ese foi nei vaitau, ua tele luitau, ia, e uiga i aiga, pe aofia la ia ituaiga morals i totonu o le aiga lea o le Atua. Ia, ae ou te iloa o se fesili mo se isi taimi. Ia, ou te talitonu, ia, o le a tatou faia sina malologa, ia ona toe taliu mai laia, ia e faaauau ia le faatalatalanoaga, ia, o le aiga lava o le Atua ma lona tino mai, ia aemaise lava i totonu o Samoa nei. Ia, faafetai Samoa, o lea foi ua toe taliu mai mai sina malologa laitiiti. Ia, e toe faaauau lava le vaega mulimuli lenei o le faatalatalanoaga e uiga i le ia ola i le aiga o le Atua. Ia, o le vaega mulimuli la lea, o le a i ai foi le fesili faatupu manatu, ia e tuuina atu foi i sui o le laulau, ia e fai mai ni o latou finagalo e tusa ai ma le mataupu. O le fesili la mo le tatou faatalatalanoaga i lenei itula, o le a la se faatinoga tatou te galulue ai ina ia taunuu lea vaaiga e pei ona sa fai mai ai outou finagalo i le ae le i faia le malologa, o le aiga o le Atua i inei i Samoa, e atagia lea i totonu o le aiga, nuu ma le Ekalesia. O le a se faatinoga tatou te galulue ai ina ia ata ma taunuu le aiga lea o le Atua e pei ona fai mai outou finagalo i le taimi ua sola i totonu o aiga, o le nuu, ia faapea foi le Ekalesia. Ia, tuu atu ia le avanoa lea i lau Susuga Taipasia e te amatamea mai i le vaega lea o le faatalatalanoaga. Ia, ma lou faaaloalo lava, faafetai. Malo faafetai i lau Susuga i le Taitai mo le avanoa. Ae a o le i taliina le fesili lea ua faatulaga, e na ona toe fia faasolomuli lava i le fesili sa e faamanatu mai mo i matou i nisi foi o ituaiga aiga o lo o faapea ona i ai i totonu o Samoa. Ia, o le mea mautinoa lena, e le toe fesiligia lena tulaga i le i ai o lea foi ituaiga o aiga, lea e pei ona silafia le mataupu e uiga i tāne ma tāne, i faapena foi tamaitai ma tamaitai, ia ma lea itu o le gasologa o le soifua. O mea ia, e le o ni tulaga faafitauli i le sense lea e manino ma faapea ona manatu ai nisi. A o mea ia ua tatau ona agai i ai le talalelei e faaupuina pe faaleoina pe aoaoina i se ala e mafai ona nofo malie ai i le gasologa lautele o le talalelei ma le ala o lo o faapea ona taliaina ai e le lautele o le Ekalesia ma tagata. E oo mai lava i le aso o lo o i ai pea le feutai o manatu ma lagona, ia, ma faapea ai ona le o matuā mautino, mautinoa ma faatulaga se tulaga e tatau ona i ai se vaaiga faale-Ekalesia ia, e pei se i i ai se faafitauli. Ae ou te fiafia foi au i ai, aua e tatau lava ona lava pea le taimi e faapea ona iloilo ma... A o lea lava e le mafai ona tatou o ese ma le auau o le faamoemoe o le talalelei a le Atua mo le mo tagata uma, mo tagata uma. Po o ai lava le ituaiga tagata e lava ma totoe le alofa tunoa o le Atua e faapea ona soifua ma ola ai ma maua manuia o le Atua. O a lava la faasinomaga faaletagata, e le mafai ona aveesea ai le faamaoni o le Atua i Lana pitolaau o Lona alofaina o i tatou i le alofa e faavavau. Ma o i ina la le itu e manaia le tatou agai ai i le vala lea, o lea e i ai i Samoa mea ia, ma e tatau foi ona tatou agai i ai e autilotilo i ai ma saili pea i le mana o le Agaga o le Alii i Lana galuega se ala e mafai ai ona faanofo filemuina o tatou aiga ma nuu e tusa ma aafiaga o nei suiga tetele i lo tatou ola. A o le fesili, o le a se faatinoga? Ia na, e amata i le faatinoga lena, o le tatala faalelei o tatou loto ma mafaufau ma agaga e taliaina ai le fanau a le Atua i so o se ituaiga e faapea ona tatou aumaia i totonu o le lio o le aiga o le Atua, ma fai i ai le tatou galuega o le avea o i latou ma atalii ma afafine o le Atua i totonu o Lona aiga paia, le aiga ua faapea ona finagalo le Atua. E pei la ona malie le saunoaga, na i ai lava talu le amataga, o le faamoemoe lea o le Atua, lea foi na afio mai ai Iesu Keriso ina ia toe faaleleia ma faaatoatoaina le aiga lea. Ai o mea ia e mafua ai mau a le aposetolo pe a oo ina tautala i le ola e liua, o lea ua ia Keriso le tagata fou, mavae mea tuai ua faafouina mea uma. Ma tulaga uma faapena, e le o toe ola au o Keriso o lo o ola i totonu ia te au. E tau aumai ai i fafo le uiga lea o le tu manumaloina o le ola faafouina ia Iesu Keriso i so o se vala o le soifua e soifua ma ola ai le tagata. O le uiga la lea o le tatou faatinoga, o a la tatou iloa ai faale-Ekalesia, faa-Kerisiano, o a tatou mea e fai ina ia fesoasoani i lea vala, ia ua masalo o la ua nofo silafia uma e lea Ekalesia ma lea Ekalesia a latou faiga e faapea ona atiae ai aiga ia, o isi ua fai ia mafutaga tamaloloa, ia o isi ua fai mafutaga a tina, o isi ua fai mafutaga ulugalii laiti, ia faapena. O gaoioiga ia o la ua faatino, o la ua faatino, o la foi ua aoao ai tupulaga talavou i autalavou ma aoga Aso Sa i vala ia eseese. Masalo o se taimi saunoa foi ia taitai o le matou vaega, ia o lo o faapea ona faamoemoe i ai le galuega. Lea na iloa ai le susuga i le faifeau nei, ia o le a faapea ona agai atu foi i le faalauteleina o le taumafai e faapea ona saili mai pea vala ia e faatino ai faatinoga a le Ekalesia, ia, mo lea matagofie pe a ola Samoa i le tamaoaiga o le aiga o le Atua i so o se vaipanoa i aiga, i le nuu ma le Ekalesia. O le atunuu foi ma le Malo, a oo ina sosolo atu le mea lea e ola faafouina ai foi le Malo, le Malo ma le atunuu, ina ia atagia ai le matagofie o le Atua o lo o tatou molimauina i le talalelei. E pei o se faapai atu lea ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ia, tuu atu le avanoa i lau Susuga Kara, sou finagalo e tusa ai ma le faafesili, o le a se faatinoga tatou te galulue ai ina ia taunuu lea vaaiga o le aiga o le Atua i inei i Samoa, e le gata i totonu o aiga, ia faapea foi alaalafaga ma le Ekalesia. Faafetai, faafetai lau Susuga i le Fofoga o le Polokalame, lea foi ua saunoa atu se tasi foi o toa manumanu o le mataupu silisili i Samoa nei ma atunuu e fafo. Ia, ae ou te fia pai la, o lea leaga o lea sa amata lau faamatalaga i le faasolo. E le gata la le faasolo e maua mai le ata atoa o le unity o le Ekalesia ma le aiga o le Atua. A o le isi foi elemeni taua o le faasolo lea a tatou, o le upu faasolo, ia faaauau, faasolosolo, ia tumau i ai taimi uma. O le uiga la lena, o le taua la lena o nisi o mataupu o lo o, o lo o ave i le taimi lenei i le Bible School a le Matagaluega lenei. O le isi lava itu e tatau ona faasolo, o le Christian Education. O i le Christian Education, lea foi e aofia ai le tele o mataupu o lo o aoaoina i totonu o le Bible School, o lo o i ai le elemeni lea o le faamalamalama i tagata. Aisea la ai ona taua le aiga o le Atua? Aisea e tatau ona tumau ai ma ola ai i aso uma? Ona e taua le aoaoga, e le gata o le Bible School, ia a o galuega a le Ekalesia ma galuega uma lava a Faalapotopotoga o le Malo, e fesootai uma lava galuega ia i mea tau education. A o i la i le Ekalesia ma le galuega a le Ekalesia, o lo o i ai le spiritual element lea e taua, e taua ona o lea e taua i le i le ulutala o le tatou faatalanoaga, o le ola i le aiga. E taua la i le ola ai o le aoaoina, aoaoina o tatou fanau mai lava i so o se, so o se level, mai lava i le fanau seia oo lava i tagata matutua, aoaoina foi tatou o lo o faia le aoaoga, teachers, educators, e taua le aoaoina foi o tatou. Ia, o nei mea uma, e le mafai ona faamatalatalaina i le polokalame ma le itula le, ae a e sau i le Aoga Tusi Paia, tele ia, ia toe faalautele, ia, aemaise foi o le tofa sasaa atu o nisi faiaoga, ia, e mafai ona toe maua ai se isi faamatalaga atili e uiga i mataupu o lo o ave, ia, ma aemaise foi le agai i le fesili e pei ona tuuina mai. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Faafetai i le faasoa, susuga i faiaoga. Ia, ae tuu atu loa le avanoa lenei i le lau Susuga Alesana, o le Faauluuluga foi o le Matagaluega, ia, i sou finagalo foi e tusa ai ma le faafesili. O a ni faatinoga ua tatau ona tatou galulue ai i le taimi nei ina ia mafai ona taunuu ia le vaaiga o le aiga o le Atua o lea ua tatou mafaufau i ai i totonu o Samoa, e le gata i totonu o aiga, ae faapea foi alaalafaga ma le Ekalesia. Ia faafetai, faafetai lava lau Susuga i le Taitai mo le fesili. A faatulaga le tatou talanoaga i lenei aso, pei o lea ua taualuga lava e le fesili mulimuli lea. Pei o lea sa tatou amata o a la foliga o le aiga i le taimi lenei, le aiga o le Atua i Samoa. A vaai, o le aiga o le Atua e tatau ona i ai. A o le fesili mulimuli la, e faapefea la ona tatou avea le aiga Samoa i le taimi lenei la e i ai, lea ua tatou iloa foliga, ina ia taunuu i le aiga o le Atua lea ua tatou i ai le tatou faatalanoaga lona i le fesili lona lua. Ia, ou te iloa, o le isi lava auala faigofie lava ma se auala e ono faatupulaia le tatou taunuu i le taunuuga lelei, o le tatou foi lava tatou i le tagata lava ia. A vaai e ala ona see ese le tagata ma le aiga o le Atua, lea ua tatou malamalama i le aiga o le Atua e mafua ona o le tagata. E pei foi ona tatou iloa, o lea e toatele aiga lelei la e i ai. Tele aiga la e maopoopo, aiga la e lotolotoi ai le Atua, la e fiafia e fai mea mai le lotu, fiafia e ola tapuai, fai lotu afiafi. A o le tagata la ua see ese ma le aiga lea, ia la ua amata ona o i aiga eseese, aiga e le foliga o ni aiga kerisiano. O le galuega la e tatau ona fai, tatou galulue agai i tagata, agai i tagata lava ia, person centered, ia center lava le tatou galuega i le tagata, aua a mafaufau foi la i le, i le iuga, pe a tatou maliliu ma valaau mai le Atua ia tatou, e le valaau le aiga. E le fesili mai o fea le aiga e te sau ai, o le a lau galuega. Pau lava le mea e talia ai tatou, o le tatou loto lea ua talia Iesu. O le tagata, o oe lava, e te le saofia i le faaolataga lea tatou te talanoa ai, e te le saofia ona o lou aiga po o lau galuega sa fai. E te saofia ona o lou lava loto, e pulea o lou loto ma lou talia o Iesu. O i la i le aiga, pei o i e ola ai, e ola ai le tagata la e, la e ua na ia talia Iesu. Afai foi la e ola faatasi ai isi tagata o le aiga, faigofie lava lea ona tumau ai pea, omai faaosoosoga, faigofie ona tee ese i ai. O lona uiga la, e toe foi mai lava i le tagata. Manaia foi la le faatalanoaga i le vaiaso na tea nei i le Malo o le Atua, ia pulea e le tagata lona loto, pulea ina ia mafai ona iloa, o mea uma ta te faia, e le gata ona taulelei ai lou aiga, o lou tama, lou tina, o fea le aiga e sau ai, a ia tauleleia le Atua. Oh, tagata kerisiano, tagata la e lotolotoi ai le Atua, le la e toe foi mai i le person centered lea. Taua ai la ia le mataupu mo lenei aso, ia ola, ia ola i le aiga o le Atua, living, e continuous, living ia ola pea, ina ia tatou maua ai le faaolataga lea ma ia atagia i le Malo o le Atua i le taimi lenei, ae o lo o tele lava le faamanuiaga o lo o faatali mai tatou. O se tali atu la lena, ia o lea sa fesiligia foi i le amataga faaiuga foi le vaega mulimuli, ia i ituaiga tagata ua oo mai i Samoa, ia e sao lelei, e le mafai ona tatou alofia ia aiga ona o lo o ola ai tatou aiga i fafo, i atunuu i fafo, lea la ua aumai suiga, ia e sao ai la le mau lea, e sui faiga ae tumau faavae. O Samoa, o le faavae o Samoa, o le Atua. Afai la o a la suiga o isi suiga ia ua aliae mai, ia o le tapuaiga ua sui ona o a foi ua sui ona o le faamai lea na lea tatou te feagai ma tatou i le taimi lenei. Sui le faiga o tapuaiga, ua alu i luga o alaata, ua alu i luga o le Zoom, a o la e tumau lava le faavae, o lea lava tatou te tapuai i le Atua i le agaga o le loto o le tagata lava ia. O se faatinoga la e tatau ona tatou fai, ia, e le mafai ona i ai se model se tasi e a foi, laugatasia uma ai tagata, pe laugatasia ai nuu ma ekalesia. Tatau lava ona saili le model lava mo lena taimi, ma ou te iloa o lo o faatino lava e le paia o le aufaigaluega a le Atua o lo o i tua i nuu ma ekalesia, o lea lava e vaavaai latou i mea e faalelei aiga totonu o alaalafaga taitasi ma o lotu. Pei la ona saunoa ia nisi o tootoo, o la ua fai polokalame mo aiga talavou, a la ua fai polokalame mo tama, mafutaga tima, tama, ia la ua leva ona i ai mafutaga tina. Ia, ona o le mafaufauga lava latou ina ia faaolaola pea le ola kerisiano ma le ola tautua a tatou i le Atua, ma le faamoemoe lava latou ia atagia i tatou galuega ma tatou faatinoga, o tatou ni kerisiano. Faigofie ona iloa isi tagata o isi tapuaiga, e tatau foi la ona faapena tatou, e vaai mai tagata i tagata Samoa, oi, o le tagata kerisiano. Faapena ona ola ai i le Atua ia loto i o tatou aiga. Pei o se talanoa atu lena i lau Susuga i le Taitai. Ma le faaaloalo tele. Faafetai. E i ai se faaopoopo pe o lea ua atoa mai outou finagalo e tusa ai ma le mataupu? Ia, faafetai. Ia, o lea ua maea ona saunoa foi ia le laulau e tusa ai ma le ulutala o le faatalanoaga ia ola i le aiga o le Atua. Ia, o lea foi ua aumai ia le faatinoga, ia aemaise foi o le ata o le aiga o le Atua. Ia, o le aiga lava ia o le Atua e tatau ona ola i le olaga faakerisiano, ia atagia ai le Atua. E ala foi ona fai ma tau faaletonu le aiga o le Atua, ia ona o le tagata lava ia ua fia alu ese ma le aiga o le Atua. A o le tiute lea o le toatele o i tatou o lo o i totonu o le aiga o le Atua, ina ia o tatou naunau e toe ao uma mai tagata ua fia o ese po ua mamao ese ma le aiga o le Atua, ina ia o tatou ola pea, ola faatasi ma ola fealofani i totonu o le aiga o le Atua. Ia, e faafetai ai foi i finagalo ua aumai, ia ae ou te manatu, ia o le a tatou toe faalogologo tasi lava i le aufaipese lea a le Kolisi Faafaifeau i Malua, ia o le a latou lagiina le pese 157. Ia o le pese mai le pese ma viiga a le EFKS, o le ave lou ola mo le Alii. Ave o Ia, faafetai Samoa, o lea ua maea foi ia le faatalatalanoaga ia o lenei aso e tusa ai ma le ia ola i le aiga o le Atua. O le manatu maualuga lava i le silasila foi a le laulau nei, ia o se faafitauli ua le gata e lofia ai atunuu e mamao, ia a ua afaina ai foi ia lo tatou atunuu. O le manatu lea ua aumai ai lea talanoaga ina ia faatupu pea manatu ina ia tatou taumafai e foia lenei faafitauli ia ua sosolo mai i totonu o lo tatou atunuu. Ia ae fia faaaogaina foi lenei avanoa e momoli atu ai le agaga faafetai tele i Matagaluega o Galuega Tetele ma Felauaiga a le Malo. Ia faafetai i le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega i la outou lagolago ia ua mafai ai ona auina atu lenei faamoemoe i luga o le EFKS TV. Ia e maualuga foi le agaga faafetai i le Alii Pule ma le aufaigaluega a le EFKS TV ia mo le avanoa ia ua mafai ai ona tuuina atu lenei faamoemoe i luga o le EFKS TV. Ia ae tulituli mai pea o lo o tele lava a tatou polokalame i vaiaso taitasi e aoga e le gata e faatupu ai lou soifua faatuatua, ia ae malamalama ai foi i nisi o mea o lo o faanunumi i lou finagalo, ia ae a e fia silafia lautele, ia o lo o i ai lava le tatou aoga Tusi Paia e lesitala mai ai, ia e toe maua ai foi le avanoa e faafesagai ai ma susuga i faiaoga nei, ia ma toe faamatalatala auiliili ni mea e le o manino i lau faafofoga i lenei aso. Ae ia manuteleina fuafuaga o totoe o lenei aso. Soifua ia.